Mae menywod dyddiau yma yn sicr yn teithio'n bell yn y byd gwyddonol a thechnolegol. Menywod enghraifft sydd ar hyn o bryd yn rhedeg cwmnïau fel Halfords ac EasyJet. Ond yn ôl adroddiad wedi ei gomisiynu gan Lywodraeth Cymru a'i gyhoeddi fis diwethaf, does dim digon o fenywod yng Nghymru yn astudio pynciau STEM, sef gwyddoniaeth, technoleg, pheirianneg a mathemateg, nac yn ymlaen i weithio yn y meysydd yma. Yng Nghymru, dim ond tua 20% o ddisgyblion lefel A ffiseg sy'n ferched. Mae'r rhagfarn yn erbyn menywod yn dal i fodoli medda'r ymchwil, gyda'r neges yn aml yn cael ei roi i ferched mae pynciau i ddynion yw'r rhai STEM. Rhywun sydd ddim yn synnu yw Amy Beiter, sydd yn astudio cemeg ym Mhrifysgol Caerdydd. Does neb yn mynd i ysgolion i ddweud wrth merched, mae'r un cyfle o dychu ar bachgen, yn annog y merched i wneud yr un pethau. Does neb yna yn dweud hynna, so mae'n sioc i fi bod llai a llai o merched yn astudio gwyddoniaeth yn bellach na'r ysgol. Merch yn y byd technoleg yw Nia Evans, sy'n uwchberiannydd meddalwedd gyda BT. Mae'r mwyafrif o'r rheini yn swyddfa Nia yn ddynion. Mae menywod fel arfer yn fwy creadigol, gallu meddwl tym bach yn wahanol i fel mae dyn yn meddwl, yn wedig yn pethau fel delwedd a wneud gwefannau. Mae fod yn creadigol yn bwysig iawn. Mae prif argymhellion yr adroddiad yn cynnwys ehangu gwybodaeth athrawon am y byd STEM a gwella safon y gwybodaeth sydd ar gael i ddisgyblion ynghylch gyrfau gwyddonol a thechnolegol. Ond mae yna ymdrech yn cael ei wneud yn barod i annog merched i ddilyn gyrfa STEM, neges gan Hugh Hall Williams a'i gydweithwyr o gynllun addysg Pheirianneg Cymru. Dyn ni'n gwneud Girls into Engineering, merched o fewn pheirianneg, a dyn ni'n mynd â nhw allan, dyn ni'n mynd â nhw i llefydd lle mae ni'n dangos beth yw pheirianneg. A dych chi'n iawn, does ddim digon o ferched o gwbl. A mae'r gyrfau mwyaf diddorol ar gael sydd yn gallu mynd yn rôl gwmpas y byd, sydd yn rhoi arian a cyflog da i nhw. Felly sy'n annog unrhyw ferch i feddwl chydig bach tu allan o'r bocs falle, a beth yw pheirianneg a chydig bach o ymchwil. Digon o gwybodaeth ar y wefan. Cam positif ymlaen felly, ond mae tipyn o aros i'w wneud eto. Yn ôl llefarydd Llywodraeth Cymru, ni fydd gweinidogion yn trafod argymhellion yr adroddiad yn yr haf ar ôl etholiad y cynulliad. Glesni ar gyfer Hacio.